Ou te faatalofa atu i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu. Faamalo le soifua manuia i lenei aso. E le o toe po malae i le faafofoga a le atunuu i aiaiga mo le laasaga 3 o le puipuiga o le atunuu mai le pepesi o le Koviti-19, na mafua ai ona tapunia atoa si o tatou atunuu mai le ta o le 6 i le afiafi o le Aso Toonai nei seia oo mai i le 6 i le afiafi o le aso. Sa feiloai i le aoauli nei le Kapeneta ma tapa le fautuaga mai le Komiti o Faalavelave Tutupu Faafuasei i le tulaga ua i ai le faagasologa o galuega mo le tali atu i le faamai, atoa ai ma le numera o i latou ua aafia i le siama. O lea ua faailoa mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le aoauli nei ua toe faaopoopo ai le isi toalima o i latou ua aafia i le faamai. O lenei toalima o le aufaigaluega o lo o vaavaaia i latou e toa-15 na muamua pesia i le siama. O i latou foi nei e toalima o lo o nonofo mau i totonu o nofoaga o lo o faanofoesea ai i le falemai. O lona uiga ua 20 i latou ua aafia i lenei faamai e oo mai i le aoauli nei. O lo o faaauau pea ona fai suega a i latou uma o lo o faanofoesea, e aofia ai ma le 208 o a tatou aufaigaluega sa galulue i le aso na taunuu mai ai le vaalele mai Ausetalia. O se taimi taeao i le taeao e tatau ona maua uma ai nei suega. Talu ai ona o le faamamafa a le tatou Malo i le puipuiga malu o si o tatou atunuu, ma le faaono pepesi i tua o le faamai, atoa ai ma le faamautinoa lelei o le maea uma o suega a i latou o lo o faanofoesea nei, ma isi foi suega ua fuafuaina mo le Aso Tofi nei. Ua faaiugafonoina ai e le Kapeneta i le aoauli nei le faaauau o le tapunia atoa o le atunuu e afua atu i le 6 i le afiafi nei seia oo atu i le Aso Tofi 27 o Ianuari i le 6 i le afiafi. Peitai ua i ai nai vaega ua tatala e pei o faleoloa uma, o maketi, faletupe ma money transfer, o fale talavai ma fale e faatau ai cash power mo le atunuu, e afua atu ona tatala i le 8 i le taeao seia oo i le 2 i le afiafi o le Aso Lua 25 o Ianuari ma le Aso Tofi 27 o Ianuari o le vaiaso nei. Ua faia lenei tulaga ina ia maua ai avanoa mo faatauga a le atunuu ina ia maua pea mea taumafa ma vaega e moomia mo aso o le a faaauau ai le tapunia o le atunuu. E tumau isi aiaiga e pei ona muai faailoa atu. E i ai aiaiga o lenei fuafuaga e pei o le faamalosia o talifofoga, pepa tui, o le tuvava atoa ai ma le tapu o tamaiti e i lalo ifo i le 12 tausaga le matutua le feoai. Peitai, afai e aliae mai se tulaga ua pepesi le faamai i le atunuu, o le a toe agai loa le Kapeneta i le tulaga e tapu ai ona tatala nei mo auaunaga. Samoa e, e ui o lo o tatou i ai pea i nei ituaso faigata, peitai matou te talitonu o lo o tatou i ai faatasi i le tausoaina o le tatou avega, ina ia malupuipuia pea si o tatou atunuu. O le tatalo ia maua ia mau pea le toovae ma lavapapale pea si o tatou atunuu a o taumafai lenei galuega i ia iu manuia. Faafetai tele le fai tatalo ma le tapuaiga mau i si o tatou atunuu. Soifua.